Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Khatkhati Matipul Railway Crossing along Rakia Hormu Pen Inut Abang Phuka Chingna. Khatkhati Police Station ke parlong Matipul Railway Crossing along 685 grams Rakia Hormu Kene Ponlong. Assam Police atum Rakia Hormu abuthak dodi sang si pin pen sai ke deng pon bom apor ahut joy pen bertalong si Bukajan SDPO John Das keja pon lapen Bukajan Thana OC Khatkhati Thana OC C20 CRPF lapen Police Station staff atum pen cherap chetodun pen sabun hom phokebra phopen kadu kawi pangrum pet pen 685 grams Rakia Hormu ne pon longlo Police ari deng kachingnang chek abang phulake Manipur Bisnupur Asor Abdul Jainal Asopo Nawaz Khan Artaninkan Inkore Sipusi Pangthek pon alangli no driver lapen police ari deng pen kachepa jokji aphan Bukajan an Rakia Hormu ke thondam ji aphan Dimapur pen railway track anathu pen akeng pen kedam ahut police atum kurukdun si sabun hompok ebra pho along kado kawi pangrum pet pen 685 grams Rakia Hormu nepon longlo lason si police atum Nawaz Khan aphan karju pater tok pedo pon bomlo lapen aron ateng men si methang ari deng chepari deng ponlo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang along pen Monjer Taropi Tangka Kacho Endam Alam ki Lakha Kore si Langpher constituency along APHL si Mei Phu Kongrong Pilapen Langpher CC financial member Monjer Taropi atum ang bong lamthe kachepang jarnon puanta judun elang si lamki dobom lang Langpher constituency ke parlo Sikari Gate Hidibong Long Mohiram Tokbi arong ame karkedo Robert Bay Achor Monjer Taropi amethang ahem along pherang ke amai kangnipon Bangso pherang ke amai ke phaponang kokla ke kedam tang arni Monjer Taropi alang likar biang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang along pentang ka cho endam pusi Langpher constituency along APHL si Mei Phu Kongrong pi ahin pen lamthi karbok pon pusi Monjer Taropi ahin pen lamklar GP pon bonta lapu lamklar GP et aphita non pu arni anta lamki judun elang Monjer Taropi ahin pen pherang ke amai ke pha alam thile arjuponik sina Pan ke target lo pasti. Labang so target alam nali tum cining tung duk kulit ini li ahok alam nang kan po. Kedam tang ningkan suri hini ra engko ra isian ningkan. Sunga jana lo nili tum meeting bilo haladak nili meeting munit phalap nili hadak pacing room lap lo. Kongrong pike sarai gen sedam rong hasota. Sarja ay kathar la penili tum pan kari nak pasun prupsi meeting failure pusi kongrong pi phone pen sarja ay kathar pan ketang. Sita nili ako phone call tu lo nili ning phopesi. Koson la meeting ke pu pamopen ti meeting duk pikros tanang ke munit prajai lo ako pangrum tu popusi sunga jana so nili pan phone penang than tu lo wang serak not pu ako sarapan la ana duking hoy det si ako kongrong pi bangke nona por ke nili pan against punang ki puji dak alam thang tabe ang ki nili tung gari chethap group si ako meeting itum sunga jana long immediately ki bidam tu hala suhur anta kongrong pitum aning ki chinili pan vutarai dia ve punili pan nalo vutarai di ke lahen lo nili vutarai di lo kongrong pi pen komoling hike nili pan vutarai dia ve pusirarang no pache thang lo this is my vutarai di lahen lo nili ke 3 years to ke jok no tang lahen lo ratum chini pamino nili vutarai di ke lahen lo nili pan ka pache thang nong no ke van ko anela so vutarai di penta seta piniar ni an ke nili cepak lang nang ko la so votar lista lahen lo nili votar list to nili ke jok don tanan ning kan ke thom lo la pen ning kan ke thom ta nili ipe chelsea pan se jok pom lo lahen lo raratum chini pe meno nang litum lasi sarja kathara against ke nili kali komoling hipen kongrong pc lahai all to tell nili phana ka pa condemn ji phan ke atum se a plan bonai lo lasi nili phan laki athong rodam dei mati apen alang puthulo number 2 alang li puthulo financial along or pu alam laki alang lani chor phan financial long ta ar pu avita ar pu avi palam mangke alang li pudam ke kon na pensel alang li kama tharam pensi pudam alang li ar pu avi plotang te li chora dun bori reji alang li jontu gali alang te munit mati ho human mati ho ante alang li kona pensi pudam lo lakin ni o pik ning du pilai pudam nama yong si financial lo avi plotang te Kadang ni tu madung headlo, alang li jona terang, alang li financial long sidolo, dikoi teran long, alang li financial long sidolo, alang li pen hal suta ingwai rap pelo financial long ni chorpen ingwai rap pelo jona terang penki, ente ko nat si alang li financial long awi pu ipu dam lo, alang li kono.
Forlen alam kia putha KSA Bukajan District Committee atum pen pherang kia mai ke phapon Phaikuni ni phaikri CR ni hanjang lang so press club asai hemalong KSA Bukajan District Committee atum pen Forlen alam kia putha pherang kia mai ke phapon KSA Bukajan District Committee asongja atum pen pherang kia mai ke phapon nang koklaki dokmoka pen Dimapur an ke pon Forlen mati towar krong pli ke pon along penang an along le ahem phuatum compensation atangka kachilong le lapen la swalong SK Mondol atum kachoklem ke chokche aputhak si pherang kia mai ke phapon Alangli tumpen Jasiment Revenue Department ARO pendanglok SK Mondol atum kachoma thaki chokche aputhak sodak pen pinremsi ahok pet longle ahem phuatum ke long nangji atangka ateng pen chilong vek nangji pusi ke hang pedupon ada depan atau apa jodoh lepen ini kerangki nang rumah sami juro lo itu pini tapi lu cari song Bukajan District Committee pen nang tong kan nang alam sih langsung hello je 4 line kabiang lo malo 4 line lagi deh padang ke dong buka pen tap lau dia jangan labang sulong aku tak sini itu kabiang cari song pakla pon itu padang deh kabiang lo ngarapan hampun itu lalu aprang si abang ke kabiang lo autonomous council Dr. Tulira Prohang CM alang pan aprang si curo lo alang li itu unhut mana di arang likik lek unhut langsung online sami banglo mana di one lo lapin karbiarat tum sami mana di karbiang lo arat tum sami pedangan atum hidup kilak atu pa along le sami dulu lasi halak tum sami cooperation to bang longon lo lasi alang li tuliran lo hang sabang sami apransis dulu lo lasi labang solo kaniji konsukan tu ke balde lah lo promptly lanang kini depen ladak kiot atum iaro pada de revenue atum SK Mondor lapen iaro atum alam lutum kiklem ba gela poson lo je haladak land owner atum pen alam lutum la poson si kicang dam lo 60 pen 40 la poson si penangan amun itu kancang lo. Saya main labang solo 60-40 pupen jagat pen akhir sami alang utum SK Mondol atum amit hangat alang tum si labang so faida bang end bontu la. Tanon ke la 14 da then on the right I'm kube katu bang ke kacilong le laposon ata ladak klangpon ladak hekon lo. Lasi labang ke SK Mondol tu bagi klaim bang cokci posinya tu on dem lo lang itu kan. Lasi long le hem ko alang tum kacilong vek nang ji labang so bang ke vek nang ji posinya tu bang ke hangkon je. Lapen la 40% la kipista me ahem kutum no nanda me kacilong le padang de pilo se tame dadak abeng mana de bupelo piso krai la so si mane de tu khenglo Lakhaingor apon nilip MSC constituency ke parlo Koilamati mini stadium pathua klam along kedam tang nilip zonal korbi youth festival ahut ke pachi keter ke airport lang abong lapen plastic achet lapen kaprek ason amung BJP nilip Mondol committee atumben ke pangthera sai kedengpon Phaikuni ni phaikre hini arni BJP nilip Mondol committee president Bapuram Teron lapen secretary Relipson Teron atumpen japon liensi kapang thera sai kedengpon labang solong nilip along BJP polling station tin ke parlo president secretary atum lapen mohila atum lapen pregjam BJP along ke jalien pon president secretary atum chetongdun labang solong nilip BJP Mondol committee secretary Relipson Teron aphan pherangke karjo hotnange thandun ke lapusona sai ke pang therpon lage ke damtang apora hut sitami nilip ahabar along pregjam adim along sitami pang therpon bomlo lapenon eprang ke bang jilang aporar ni aphan sitami ke klem ponje aphan chi sik bomlo puta klardak pen than pachini pon lapen methang adim methang pen si chepang therpon nangji puta than pachini pon ki jotsi Relipson Teron pen kaning je pon thoke labang so asai along ke klem pon kapang ther asai along kache tongdun BJP along klem dam rapet ake hai poatum aphan sitami kachoro alam the bipajar pon Ramelo kibipon la pular mukha la pen hithi amukha
hotel la kadok awi kipater tikang dok la so por hut krim somara tum so tum kichua son chips a hom ben cheng lok lang ki jum bong he hui ben cheng lok kipache dili tum thek long lok la si pini BJP ni lik mondol komite a hin pen patir pi ponsi la ki chibung la pen kiter asai an pangthir pona pusi ni litum chipe thek pon lo la si pini dele ni litum la posana program mate asai mu ke deng chat kali chiklojon thom pen batai si la pen ningkan sing nong ni litum batai ke thom pen batai pian bangla sana sai deng ahut pen ke state pen ang pingkhat po ahut pen district tum ang pingkhat po la pen ahut pen kenang sa dok ni tum jungjung nono son mondol committee pen chipapon po la si pini bangke nilip mondol committee BJP hin pen patir pi ponsi la bang so pang thera sai mate cleanliness asai ni tum pon iglo la si kidam tang aroya bang kan ni tum budbara bajar atike thana thengno bajar long ni tum pang ther pon lo la pen hulaso der la pukali wo khong terona rong weekly market long sa ni tum pang ther pon lo la pen chuki hola segi chilang he malong hai hui sa ni tum dam pen apor ni tum BJP mate organization hen pen pang ther dam dam na si pini bangke koila mati along sini tum program en iglo la sidak non wang bom lo pen ke pang ther sai kem pon bom po la sigi wang ya antum sita pa wang bom ana sita non ada pa por pen ni tum la bang so sai mek mate ajai mek deng pon phet lo Mondol det mama te na tum. dak jase mer bangke mondol committee peren body la pen mohila la pen jua morsha tum la pen local committee tum than ro nang local committee apias tin pen da president secretary tum wang lo la pen nonang le adalang wang bom lo asi ni tum pini bang trok ke pen bang trok sikep amuni chitong si la pang thera sai la phela dang thei bisani tum pen pon ipo nam yuang gilang apana tong chi thek pon tang adim kunasi ke kem bon jodong so tak than bon jima adim ki jong mek ya velang ta kenang sot di puang tani tum na sonsi aning kan wang la pen achek lo jon wang sita me kenang sot adim an tani tum humri dam bom la pen tum pang thera sai sita me uchi pha pensi pang ther pon bom la pen akenang do dim ana bang ke barla por hut to wara kung ni tum theng pia klim so he ke ya sai ta deng po onde non la bang so la cleanliness bor ipo pini un an ke patang ye phang ke pang thir jir ji phani tum bor ipo jongsi tangon elang pusani tum akola so ajai mek thot ke deng pon ye phang si klem pon thu ipo